aleyküm, ürmetli seyircilerimiz! Yañı aftañız hayırlı olsun! Efirde Haberler vaqıtı, bugün programmamızda. Yedi Quyu rayonınıñ Şçolkino qasabasında gece bazar yandı. Qırım köpüri grafik boyunca rekordlar qoya, açılğandan berli köpürden aman-aman 90 biñ araba keçti. Yaltada eñ yahşı trolleybus aydavcılar yarışı olıp keçti. Bu ve diger leyhalarnı bizim yayınımızda seyir etiñiz. Qırımnıñ mahsus hızmetleri Qırım müftisi Emirali Ablayevniñ evi yaqılğanı aqta videonı neşir ettiler. FSB hızmetiniñ malümatına köre, bu tap yanvar ayında olğan şey. Kadrlarda körüne ki, eki adam şişelerden qarışma tökip, binanı yaqalar. Taqiqat malümatına köre, cinayetçiler ekstremistik taqımınıñ azaları olalar. Mahsus hızmetlerniñ malümatına köre, olarnıñ reberi Erol Veliyev Mustafa Cemilevniñ yardımcısı oldı. Taqım terkibine sabıq sportçılar, boksçılar Aleksandr Steşenko ve Aleksandr Tretyakov kirdiler. Qırımda keçirilgen er bir aktsiya içün olarnıñ er birisine 500 dollar tölemege vade etilgen edi. Ekstremistlerniñ maqsadı, FSB haber etkenine köre, qırımtatar ealisini qorquzmaq. Şimdi iştirakçilerniñ birisi yaqalandı, o endi qabaatnı boynuna aldı, taqımnıñ qalğan azaları federal araştıruvğa ilân etildi. Нам была поставлена задача сделать поджог дома муфтия Крыма. Кто вам поставил такую задачу? Эту задачу нам поставил Велиев, Велиев Эрол. Вам одному? Нет, мне и Третьякову Александру. Вот. Ну, мы сели в машину и поехали на улицу Каранфиль. Он нам показал дом и сказал, что здесь живет муфтий Крыма. И сказал, что надо будет ну, сделать ну, поджог его дома. Вот. Ну, для этого надо сходить, ну, купить магазин, купить ну, две бутылки с, с вином, чтобы ну, сделать ну, в них замешать коктейль Молотова. Ну, вот, ну, я отказался, так как ну, я понял, что ну, могут пострадать вообще, ну, ну, как бы, не, ну, вообще невинные люди. Вот, ну, как бы все, он, ну, как бы некуда было деваться, он сам вместе с Третьяковым сели в машину и поехали, взяли эти бутылки и поехали ну, на, на, на то место. Насчет религии сегодня у нас э, столько стабильность, что э, никаких проблем я не вижу. То, что мы не могли делать э, те времена, а сегодня все мы сделали, строим, обучаем, сто раз больше обучаем. В каждом районе можно сказать, что обучаем Коран, эзаны наши строятся, мечети, никаких проблем нет. А насчет политики, пусть политики отвечают на это, понимаете. Так как э, представители запрещенной организации Межлис опустились до прямых э, диверсионных и террористических актов, э, говорит о том, что крымские татары их не слышат, и язык запугивания – это единственный инструмент, который остался в арсенале вот, политических спекулянтов, которые покинули, слава богу, полуостров и находятся вдали от мирной жизни полуострова. Qırımtatar milliy areketiniñ veteranı Nuriye Biyazova 91 yaşında vefat etti. Bu aqta öz Facebook saifesinde Saq şeer memuriyeti yolbaşçısınıñ muavini Şerif Osmanov yazdı. Aprelniñ 29 künü qadın endi neşir etilgen Otrajeniye serlevalı kitabını qoluna aldı ve bahtlı edi. Taqdimname yapmağa planlaştıra edik. Eñ esası, o öz Eserini kördi. O istegen sanğa yetiştirdik, dep yazdı Osmanov. Nuriye Biyazova Bahçisarayda 1928 sene fevralniñ 21-nde doğdı, 1944 sene mayıs ayında Özbekistanğa sürgün etildi. 1989 sene Qırımğa avdet olundı ve qırımtatar milliy areketine qoşuldı. Yaltanı Filippinlerinden kelgen Kristin Kunanan ziyaret etti. O, seyahatlar aqqında ingliz tilinde derc etilgen rağbetli mecmuanıñ neşircisi ola. Qırımda musafir bir afta bulundı, onıñ ziyareti Qırım köpüriniñ açıluvı ile bir vaqıtqa rastkeldi. Bu vaqia oña büyük teessüratlar qaldırdı, bundan ğayrı o Ay-Petri dağına köterildi, katamaran ile kezindi. Musafirni turizmde çeşit yönelişler ayretlendi, yarımada boyu meraqlı seyahat aqta qız öz vatanında paylaşmağa niyetlene. Когда я собиралась в Крым, у меня были другие представления о том, как будет проходить моя поездка. Но когда я приехала сюда, я получила другие впечатления, нежели ожидала. Здесь теплые люди меня радушно встретили. Я однозначно расскажу об этом. И я не ожидала, что здесь такая природа. Невероятно. Kiyev Ukraina sakinini Viktor Petrovskiyni para cezası ile qorquzdı. O, Qırımden keçkende öz teessüratlarınen Qırım blogeri Alöna Bardovskaya ile paylaştı. Endi Bardovskayanıñ soyadı ukrain Mirotvorets saytınıñ cedveline kirsetildi. Hatırlatamız, Ukraina Devlet sıñırcılar hızmetiniñ yolbaşçısı Oleg Slobodân Viktor Petrovskiyni para cezası ile qorquzdı. Мост никакой не надувной, мост реальный, из асфальта, очень хорошее качество дороги. Qırım köpüri grafik boyunca rekordlar qoya. Açılğandan berli beş sutka devamında köpürde aman-aman 90 biñ araba keçti. Qayd etile ki, Qırımğa kelgen maşinalar Krasnodar tarafqa ketken maşinalarğa köre ziyadece. Bundan ğayrı eñ sıq rastkelgen bozuv aqta bile oldı, yani aydavcılar toqtap, selfi yapalar. Aqmescitte Qırımda ilim inkişafı mevzuda brifing keçti. Onıñ iştirakçileri Qırım yolbaşçısı Sergey Aksönov ve Rusiye İlimler akademiyasınıñ prezidenti Aleksandr Sergeyev oldılar. Esas mevzu, ilmiy faaliyet saasında cumhuriyet içün eñ büyük leyhalar ve olarnıñ amelge keçirilüv müddetleri. Esas diqqat köy hocalığına, arheologiyağa ve turizmge ayırıldı. Только в прошлом году из-за, или благодаря, лучше сказать, раскопкам по трассе Таврида было найдено около 40 тысяч археологических артефактов. Вот я уверен, что ученые многих стран, они мечтали бы приехать сюда, потому что дальше начинается вот именно их работа. Они должны проанализировать, они должны датировать, они должны эти артефакты, эти находки включить в историю человечества. Çöplük obaları, suv kirlenüvi ve umumen Qırımda ekologik vaziyet meseleleri aqta da söz yürsetildi. İnkişaf etilmek kerek olğan yönelişler pek çoq, amma endi iş başlandı, dep işandırdı Sergey Aksönov. Мало того, что 2 месяца до этого прорабатывали все эти направления, сегодня на заседание, на первое заседание нашего Совета научно-технического как раз были вынесены те направления, которые имеют возможность практической реализации. То есть поэтому 100% вот все, что сегодня обсуждалось, будет в течение 30 дней уже теперь конкретно с конкретными участниками, со сроками, то есть как бы все будет обсуждено, положено на бумагу, и потом мы с Александром Михайловичем договорились, мы уже вооружаемся, то есть как бы этими документами и идем к главе государства. Aqmescitniñ Gagarina istiraat bağçasında talaqa olıp keçti. Çeşit nazirlikler ve idarelerniñ yüzge yaqın vekili şeerni temizce yapmaq içün çıqtılar. Şeer içün memuriyet tarafında yüzge yaqın siyrek terekler satın alındı. Olarnıñ çoqusı şeer Bağçasarayda 77 lâle teregi Gagarina istiraat bağçasında oturtıldı. Мы сегодня вышли на субботник, чтобы наш город стал чище и красивее. Нам директор парка дал задание ободрать все молодые тоненькие вот эти вот листочки, которые растут, чтобы крона росла более пышная и вверх. И вот мы этим сегодня занимаемся. Места общего пользования, конечно же, должны поддерживаться в чистоте и не только службами городскими, а и просто жителями города Симферополя и работниками этих министерств и ведомств. Вот к чему мы сегодня и приобщились. Talaqa bir qaç saat devam etti. Bu vaqıt devamında iştirakçiler çöplük, quru pıtaqlar çıqardılar. Yañı oturtılğan tereklerni bayladılar. Talaqada Millet teleradio şirketiniñ general müdiri Ervin Musayev de iştirak etti. O qayd etti ki, yarımadanıñ temizligi kelecegimiz içün kerekli. Как член общественного совета при Министерстве внутренней политики, информации и связи, и мы всем общественным советом вышли на субботник. Также сотрудники телеканала «Миллет» Захотели принять участие в субботнике. Чистота нашего города, нашего полуострова, это является неотменным фактором нашего будущего. Поэтому мы с удовольствием принимаем участие во всех субботниках. Yedi Quyu rayonınıñ Şçolkino qasabasında gece bazar yandı. Bu aqta Fevqulâde vaziyet nazirliginiñ matbuat hızmeti haber ete. Tutaşuv ticariy pavilyonlar birinde yüz berdi. Ateş qalğan ticariy noqtalarğa darqaldı. Bu yerge deryal acele hızmetler yollanıldı. Qurtarıcılar bir saat devamında yanğınnı söndürilip oldılar. Qazanıñ sebepleri belgilene. Qırım iş adamlarına kiçik ve orta bizneske qol tutmaq içün 2018 senesi 78 million ruble ayırılacaqlar. Bu aqta Qırım iş adamları Qırım Cumhuriyetiniñ maliye nazırınen İrina Kivikanen birinci kere körüşken vaqıtta belli oldı. Em de körüşüvniñ iştirakçileri kredit berüv içün yahşı şaraitler yaratuv aqqında subet keçirdiler. Мне бы хотелось, что те деньги, которые в Крыму привлечены, чтобы они и э, были выданы работали. в Крыму и работали в Крыму. Это бы дало развитие и толчок к развитию малого бизнеса. Присутствовали все банки у нас на ЕМФ. Они говорят, да мы готовы кредитовать, если придет заемщик, у которого есть понятная концепция, подо что он кредитует, обоснование, расчеты. Qırımda cumhuriy qırımtatar muzıkası, yır ve oyunları yarışınıñ soñki saylav turı keçti. Teşkilâtçılar istidatlarnı araştırıp, yarımadamıznıñ beş regionını dolanıp çıqtılar. Bu sefer öz qabiliyetlerini Qırımnıñ cenübiy-şarqiy tarafı iştirakçileri közetecekler. Bu zalda pek çoq iştirakçiler toplandılar. Olar üç nominatsiyalarda çıqışta bulunacaqlar. Episi ğalebe qazanmaq içün keldiler. Ясмин танцует в ансамбле Йосмам три года с момента его основания. Кроме танцев, она также увлекается оперным вокалом и играет на скрипке. Планирует и дальше развиваться в этом направлении. Я очень рада, что есть такие конкурсы, которые дают возможность показать себя, которые а, дают возможность показать свою культуру. Стараемся развиваться. Э, Allağa şükür, э, э, сейчас все хорошо. В дальнейшем надеемся на лучшее. Конкурс крымско-татарской музыки, песни и танцы на государственном уровне проводится впервые. Его главная цель – развивать традиции народа и возрождать национальное творчество. Teessuratlarım bek güzel, bek yahşı, bek aru. 12 dekabr künü bizim birinci professional klassik bestekârlarımızdan birisi Asan Refatovnıñ doğğan künü. Oña rast ketirip gala-kontsert yaparmız, inşalla. Этот конкурс вызвал интерес не только крымско-татарских исполнителей, но и представителей других национальностей. Всего в конкурсе участвовало более тысячи талантливых людей разной возрастной категории. İştirakçilerniñ çıqışları soñuna yetti. Jüri azaları öz qararlarını çıqarğan soñ, kim finalda iştirak etecegi belli olacaq. İcadiy yarışlarnıñ ğalibeleri ise küzde gala-kontsertte çıqışta bulunacaqlar. Feride Yakubova, Ervin Emiraliyev, Millet içün. Karaimler milliy liderini ve alimni hatırladılar. Qırım karaimleri ruhiy ve lâdiniy yolbaşçı Hacı Saray-han Şabşalğa bağışlanğan er yıllıq merasimni keçirdiler. Qırımda sayı boyunca eñ kiçik halqnıñ yüzden ziyade vekili bu maqsat ile toplandılar. Adetince, tedbir keçirilmesi içün Çuvut Qale seçildi. Когда началась Вторая мировая война, а он находился в Европе, и уже там она началась раньше, конечно же, он видел, к чему ведет расовая политика фашистской Германии. Он добился своими обращениями, что в отношении крымских караимов была проведена э, научное исследование антропологическое, и установлено, что крымские караимы – это тюрки. Э, то есть он понимал, что наверняка, войдя в Крым, немцы не будут э, вникать в тонкости караимской религии, а скорее всего, как и многие, ошибочно примут крымских караимов за иудеев, и народ просто может быть уничтожен. Тем самым Серай Маркович Шапшал, благодаря его стараниям, народ был спасен. Merasimde bu şahısnıñ eñ müim cesaretleri aqta tarif ettiler. O, Ulu Vatan cenki devrinde Qırım yarımadasından uzaq bulunaraq, öz halqını açlıqtan ve ölümden qurtardı. Жовткале сейчас однозначно преобразилось. И преобразилось оно после того, как мы стали проводить здесь лагеря в 1997 году. Это был первый международный молодежный трудовой лагерь. То есть люди за свой счет приехали, безвозмездно трудились, инструменты покупали, питание. Ну а здесь, вы видите, это все непросто. Воду завозили, убирали кале. Мы вывозили отсюда тонны, тонны мусора. Eñ yahşı trolleybus aydavcısı Yaltada aydavcı astalarnıñ yarışı olıp keçti. Ğalip yarım million ruble qazandı. Böyle yarışta ğalebe qazanmaq içün ne kerek olğanı aqta bizim nevbetteki levhamızda. Dört köpçek, karkas ve töpege baqqan eki tel. Trolleybus tap sovet devirinden berli er kes ile sevilgen naqliyedir. Mında imtiyazlar ile qullanmaq mümkün ve o oñaytlı. Bu naqliye aqta yırlar da uydurıldı. Misal içün, Okucavanıñ mavı trolleybusı. Bu boynuzlı arabalar altmışıncı seneleri kütleviy naqliyege çevirildiler. Bu vaqıt yarımadada şeerler arasında dünyada eñ uzun olğan trolleybus marşrutı keçirildi. Elektrik ağlarnıñ 86 kilometri sozuldı. Onıñle Aqmescitten istegen cenübiy yalı şeerine yetip barmaq mümkün. Bir kere dümen ögüne otursañ, kabinadan çıqmağa istemeysiñ, dep tarif ete Olesâ. Bu nazik qadın on sekiz tonnalıq mahinanı idare ete. İşanmaq qıyın. 12 yıl evelsi o trolleybus bağçasına içtimaiy paket sebebinden çalışmağa keldi ve öyle de qaldı. Со стороны тяжело, большая машина, ответственность за людей, ответственность на дороге. Это состояние не ну, не не передашь его. Вот нравится и все вот. Qapular avtomat şekilde açıla. Naqliyeniñ içinde yazda salqın, konditsionerler çalışa. Sürat tap 60 kilometrgece arttırıla. Sovet devirinde ise bu 30 kilometr edi. Kerekli yerde çıqmaq içün bağırmaq kerekmey, tek knopkağa basmaq kerek. Trolleybusnıñ yañı modelleri atta seyahatlar içün kelişe. Очень интересно попутешествовать именно этим видом транспорта. Trolleybus dümeni ögüne oturmaq içün başta rale ögünde oturmaq kerek. Soñra ise er yıl kvalifikatsiyanı yükseltmek kerek. Birinci körünişte bu kaba naqliye, amma doğru idare etilse, süratlı sportkardan artta qalmay. Yol areketi ve eñ güzel müendisler nazariyetinde aydav asları birinci yerdeler. Eki yılda bir kere eñ yahşı trolleybus aydavcısını seçeler. Bu sene mukâfat fondu 500 biñ rubleni teşkil etti. Birinci yer içün yarışlaşmaq maqsadınen bütün Rusiyeden iştirakçiler toplandı. Sultaniye İstakayeva, Arzı Hasenova, Asan Zivadinov, Millet içün. Qızıltaş Krımteplitsa futbol taqımını yeñip olmadı. 23 daqqada saipler Bağçasaraylılarnıñ qapularına yekâne gol urdılar. Birinci taymdan soñ oyun meraqlıca oldı. Mudafaa öz vazifeni becerdi. Soñki daqqalar Qızıltaş ücümlarınen yekünlendi. Хорошие моменты, два стопроцентных, я считаю, что моменты имели, но не забили, не реализовали. Ну, в футболе, понятное дело, побеждает тот, кто, наверное, кто реализовывает свои моменты. Поэтому я считаю, что заслуженно было, конечно, ничья, а так как бы 1-0. 26 turdan soñ Qızıltaş taqımı yarış cedvelde 5 yerde yerleşe. Qırım futbol birligi çempionatında birinci yerge müddetten evel 64 ball qazanğan Yevpatoriya futbol taqımı nail oldı. Bizim yayınımız soñuna yetti. Millet telekanalımızdan ayırılmañız. Evleriñizde daima eyi haberler.